Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Luk rui mei theilana paloumei gaychamv. Luk kabamv 9, karian 43 khou rui 45. Khoutei meic guay tei Ravguangc tuang ngamvdaihmei ta tei ngak the. Mi kumna kamei rui swloumei guay khou tei meic guayna ngak sak sakna bam khou, Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Mi lat guay hei nangniw nukuanc khou chugulou la tho. Mi kiu thu, Meic Nac Mpouh ti hei meic nunc baanc khou tiipatlou puni the. Mi lat kabah hei kaniw thay mak khe. Kalam thu, kaniw kabah thay mak khang hei tei nkamhlou kan the. Mi kabah tei kaniw than khang ni ping the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiakmei Khrista khou bammei sai kaina guay thiu, Khrista tuang ramthei khatni kamei rui ringcthau datmei khou tei aniu khang ringh bam laatow the. Jisu ruina kamei thei nimei lam khou sa datmei ganv khou kaziap nunc khou kakhymlou kan e. Mi lat guay hei nangniw nukuanc khou chugulou la tho, twna sa kan e, tanna sa kan e. Mi lat guay hei nangniw nu khou, nangniw nukuanc khou gut kandiu. Let these words sink into your ears, na Jisu rui sa kan tuang e. Mi rui dinhmei thu, kamei sa nimei lat khatni pat nimei guay tei hei nchiu liuliuna la laa khram mak ge tiki, nthukna laa kandiu khang kamei ruina kakhymlou tuang e. Jisu Khrista ruina charynmei taanv taloumei guay tei meic guay rui how pi ganv khou khatni kaziap nunc guay rui howmei ganv khou tei ngak sak sakna kaniw khang hei charynmei tuang sw bam khwan e. Kummei tiki Jisu ruina kaniw khou salou nimei thu, mei tuang tigayloumei khatni charynmei taanv tw ruina katuang taanv tei khatni kapu rui ndiu guangmei tuang taanv tei cross khou katei hei thaenglou mak san, akhatni katuang taanv guay tei nthuih mak san kaguayna luaimei ramh mak ge twna nchilou kan tuang e. Tiki mi kabah tei kaniw thay mak khwan e. Jisu Khrista tuang ram ryanra khatni karam thei khatni kamei ringcthau datmei tei rui aniu khang ringh bam laatow the. By his passion, death and resurrection, sa e. Samei kiu thu, mei tei ruina aniu khang kanloumei bam khatni ringh bam laatow the. Aniu tei hei kazei ruina liulou the. Ravguangc ruina nzianlangpui zaeng khou ruina aniu tei hei paap khou ruina kan palou tuang the twmei tei aniu guay ruina kingtowlou kan the. John kabamv 3 karian 16 khou tei, Ravguangc rui mbaanv maanseina ta hei di nzianpui zaeng khou rui Kanac Mpouh khatnamei ta tiilou the. Thowkumhmei kakhou lwmmei kaguay tei ringcsuangmei laa puni the twna aniu khou hei sa kaluailou dat tuang e khatni tiningtowlou dat tuang e. Kaipouc Ravguangc khou lwm timna bam khang, katuang ram ryanra khatni karam thei khatni ringcthau datmei paan khou rui aniu khang hei ringh bam laatow the twmei tei aniu ning kaluaina khatni thuancku bam khang nai the. Kalang kaneimei khou zauc dat bi kan khou hei Jisu ruina sa dat kan e, Meic Nac Mpouh ti hei meic nunc baanc khou tiipatlou puni the, twna sa kan e. Meic nunc baanc khou tiipatmei khatni maansei guay ruina katei hei zualou nimei ta kamei rui makumhmei kan khou hei zaengsimei tuang akhatni nai khwan e, maansei sw pi zaeng khou ruina. Kakhang hei tabui sw kan bo, Judas ruina katei hei zualou the, akhatni kaputloumei khou tei ruina katei tinimlou kan the. Heina ramh makmei kamei rui nzian diakmei ziap kapy swmei Peter ruina nuh mak liang kathumhloumei, kaziapmei guay ruina kata nim bi ganv khou pak tat ngam, khatni kakhang ryanramei ganv khou ganv khatna sina bam duanglou makmei ganv, amu daihmei nunc guay rui khatni gandhaih guay ruina katei hei laalou makna, rairiu khang khatni swluai khang kau patmei, kamei ruina tikua tigaylou kanmei, swnunei namei guay ta kamei rui zauclou kanmei kaguay ruina kata zauc dat makmei ganv khou, kamei ryanra bammei ganv khou, maansei guay ruina nuh makna kata thaengluai khang kau patmei ganv khou, Jisu Khrista ruina, Adih ryanra kan tu cho, adih zaengsi kan tu cho, kamei thei nimei lam khou sa datmei ganv khou hei, aniu ni aniu rana kakhan khou, ai Jisu Khrista ta Kaganv asei khou nuh maklou kan cho. Jisu Khrista ta zuanc tumei ganv nai cho. Jisu Khrista ruina aniu zanc ta hei ntana kauh e. Nang ni akhou rui duna ta kanina cho? Na Peter ta sa kan kumna, aniu ni Judas kumna Jisu ta zuanc tu bam tu ni, Peter kumna nuh mu liang kathumh bam tu ni, aniu lat sa khou rui, aniu gay makmei tuang taanv khou rui, nchumh makmei latzan khou rui, akhatni khat khat ta ravring ravreina, ganv khat zanc sw kasimei tuang sw khou rui ni, Jisu Khrista zanc ta sw kasimei twmei kiu aniu kai gay kai ningmei kaguay ta latsi latrou sana, akhatni gay makmei tuang taanv taanvmei khou Jisu Khrista ta nuh mak tu e twmei tei aniu rana kakhanh khou, tabui cho tiki Ravguangc Jisu Khrista hei meic kathuic khou bam e. Khat khat ta nzianna bam khang kamei rui asei hei zauzian gayna tiiloumei sw diu. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Kamei ruina katuang ramryanra, kamei rui theiloumei kaniw ringcthau datmei paan khou rui aniu khang ringh bam, laatowmei maansei sw diu khang, laabiumei maansei sw diu khang suaihiamlou diu. Apui Meri rui ni aniu maansei kaguayna khang huayney khaloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.